Бүхы юумэн хуу тэнсэжэл байна. Эндэ һаяхан Зориг Жамбалов Баатар Цыреновтай барилдаад, гурбадахи гараад, гурбадахи предупреждение абаад шүүгдөө. Тэрэнэй һүүлээр Костя Цыренов баһа гурбан предупреждение уже баһа шүүгдэбэ. Но үшөө бүхы юумэн дүүрээ үды, абсолютнада гаража баһа барилдахада болохо. Мэдэнэ ха юм бибди даа, ганса томонууд бэшэ, жааханшье бэетэй хүбүүд абсолютно чемпионууд болодог ха юм даа. Энэмнай буряад барилдаан. Абсолютно первенстводомнай найман хүн бэшүүлээд байна. Эдэмнай хадаа хэдүүд бэ гэхэдэ, Бальжимаев Чингис. Ратанов Александр, Цыреновай Зоригтой уригдана. Арсалан Бальжинимаев шүүжэ, гурбадахи һуури эзэлбэ.